Aha tukaba turi kumwe n'umunyamakuru bita Ibra Bender, muramubona bahagaze ahantu ahangaha ku mazi Brasserie, akaba ari kumwe n'abahanzi babiri bahangaha ku mazi, akaba yabasuye abaganiriza. Muramubona uyu nguyu mwana bita Ibrahim Bender, akaba yarafite igihagararo cya metero 176, akaba yarafukiye mu gace bita Brasserie Nyamyumba. Uwo mwana rero akaba afite igihagararo cya metero 176, akaba ari kumwe n'abandi basore babiri bafite igihagararo nabo kitari munsi ya metero 176 b'abahanzi banga ku mazi Brasserie. Urababona uko baba bifashe bipapye bimamye, ngabo urabona ukuntu bisiga isabune ku gikoboyi. Aba bana rero, aba bana ni abana babitojwe nguko babona, ni abana bakuriye ku mazi. Urababona kabisa aba bana rero urababona bari kumwe n'umuhanzi Ibra Bender. Mubonye Emmanuel uwo bita Lax TV, akaba basuwe n'uwo bita Ibra Bender. Ngabo urababona, ngabo baramanuka mu mazi, ngababyigiye. Umanutse nyuma ni Emmanuel. Ngabo urababona. Abo bana rero bakaba ari abana bakunze amazi cyane, ng'abana bakuriye Brasserie ku mazi, bakaba bakunda amazi cyane bishoboka kabisa. Urababona ni abana babisanzura mu mazi, ni abana baba baramenyereye amazi. Aba bana rero ni abana baba barabyigiye. Ubakeneye wajya kuri YouTube channel yabo, umwe wakandika Lax TV, undi ukandika Vabex. Akaba ari umwana, akaba ari abana babiri bakuriye Brasserie ku mazi, bakaba ari abana bazi ibyo mu mazi cyane, babyigiye. Ukeneye kuba wasokera ku mazi Brasserie, abo bana wabegera bakakwereka uburyo watembera mu mazi, wakiyakira ahantu heza hatunganye. Aba bana rero akaba ari ba bana, igihe cyose uba ukeneye akantu runaka ko ku mazi wabegera. Sawa, mwari muri kumwe na Ibra Bender, Brasserie ku mazi. Akaba ari uwo nguwo mubona, akaba ari umwana wakuriye ku mazi ufite igihagararo cya metero 176, akaba ari umwana wavukiye Brasserie, akaba ari umwana uzwiho kwitonda, ucisha makeya. Ni ngaho Lax TV channel yacu.